Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota. Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei. Ora ta tur kaminda bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan komediantenan ku Clark na timon nos ta vota. Un felis atardi, bon bini un bia mas hunto ku nos Demokrata Informa. Awe djabierne dia sinku di november. Nos ta kina na Bos di Boneiru i bo por sigui nos tambe riba YouTube. Mi mi kier a desea boso tur un felis merdia, trai merdia. Nos tin un djabierne mas ku hopi informashon. Nos ta atende un par di kos den un tiru. Primero kuminsá ku algu ku tòg ta un un aktualidat. Antayera djarason den atardi, den ora na e tardi, Konseho Insular a risibí un proposishon di Kolegio Ehekutivo kaminda ku Kolegio Ehekutivo ta proponé pa alsa un di e impuestonan ku tin akinan na Boneiru. Anto por ta laga mi splika un ratu di kiko ta trata. Ta trata di e impuesto, ta yama na hulandes opcenten op de vastgoedbelasting. Tin un ordenansa lokal pa esaki, ke un verordening, tin un lei kaminda ku ta bisa ku gobièrnu di Boneiru por kumpra, ku por kobra e e montante aki, e ta pará den nos leinan finansiero tambe. I histórikamente, òf en todo kaso desde ku e lei wòrdu implementá, e e e persentahe ku ta kobra ta 15%. Kon esaki ta hinká den otro? Bo tin vastgoedbelasting. Vastgoedbelasting ta e e belasting, e impuesto riba propiedat, riba propiedat inmobil. Ku gobièrnu di Hulanda ta kobra. Vastgoedbelasting ta enserá ku nan ta kalkulá bisando ku bo un bibienda òf no, laat mi si, un propiedat ku bo tin ku no ta bo bibienda primario, ken tur propiedat ku bo tin ku no ta bo bibienda primario ta bini remarke pa vastgoedbelasting. Ken e por ta un bibienda komersial, e por ta un kas ku bo ta hür, e por ta un apartament, e por ta tur e kosnan ei, e ta bini remarke vastgoedbelasting. Nan tin un grens ku nan ta bisa te ku setenta mil dòler di balor di e bibienda no ta bini remarke, ke ta nifiká bo no tin ku paga e ora, pero si e bibienda òf e edifisio ta bal mas ku setenta mil dòler, bo tin ku paga vastgoedbelasting. Anto kinan ta hasi ora? Nan ta kohe balor di e edifisio aki, balor di e propiedat aki, nan den e lei tin stipulá ku nan ta kalkulá ku kuater por shento di e balor bo tin na ganashi, anto di e ganashi aki bo tin ku paga un persentahe na impuesto. Na e momento aki e impuesto aki ta dieshete i mei por shento di e ganashi ku nan a hinka den e lei ku ta 4%. Riba esei, riba e montante ku bo tin ku paga na vastgoedbelasting ei, gobièrnu di Boneiru tambe por kobra un montante i esaki nan a stipulá den pasado komo 15%. Ke men, gobièrnu di Boneiru ta kobra 15% di e montante ku bo mester paga na vastgoedbelasting, 15% di esei ta un montante ku gobièrnu ta kobra adishonal i ta bai den kara di gobièrnu di Boneiru. E montante aki, e proposishon ku gobièrnu manda pa Konseho Insular ta pa hasi esaki dòbel. Pa dupliká, pa hasiel e dòbel di lokal ke ta awor, ke ta 15% awor ke gobièrnu di Boneiru, Kolegio Ehekutivo, koalishon ta proponé pa hasiel e foi 15 hasiel e 30%. Awor nos ta tende yen otro kos wòrdu bisá den prensa, no? Nos ta tene kuenta ku si ta pa hinka sèn den deporte, pa hinka sèn den agrikultura, pa hinka sèn den peskeria. Nos ta yega na un beki, paso na promé lugá ta purba, anto esei ta un kos na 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 Ingles nan ta bisa tin ora gaslighting ke men den sentido ku nan ta purba trese un otro kos den bo kara, ke men purba hasi algu kompletamente otro, trese un topiko diferente pa kita e esensia di loke ta papia riba dje. Anto ta p'esei bo ta ripará Kolegio Ehekutivo ta purba papia over di deporte ku peskaria ku agrikultura komo si fuera e meta di e lei aki ta pa invertí den e areanan aki. No tin nada mas ku no ta no tin nada menos bèrdat ke esei. Pasobra e lei no ta menshoná nèt nèt nada di deporte, agrikultura i peskeria. E lei, e proposishon di lei, e proposishon di kambio di lei ku nan a hasi ta solamente menshoná ku nan ke hasi e impuesto ku bo ta pagando dòbel. Awor, dikon esaki ta pa nos algu remarkabel? E ta remarkabel mirando ku aña pasá gobièrnu di Boneiru a resta nuebe mion den ka, di e fondonan lokal, di e di e entradanan lokal, nuebe mion keda den e ka. E aña aki, ken den e presupuesto den aña aki, na e momento aki gobièrnu tin diesdos mion den ka. 12 mion dòler ku nan a kita for di bo kaba, ku nan a kobra bo kaba por impuesto, por medio di impuesto, ku nan mester a duna prioridat na dje. Drecha nos kayanan, invertí den nos ekonomia, invertí den turismo, invertí den nos área sosial, invertí den nos bibiendanan, invertí den nos barionan, invertí den deporte. Di e 42 mion gobièrnu tin riba presupuesto, 12 mion nan no a logra invertí. Nan no a hasi nada kuné, ta gewoon den ka drumi. Banda di esei gobièrnu di Boneiru tin 27 mion den un reserva, loke bo ta yama algemene reserva, 27 mion den e reserva aki. Awor, gobièrnu mester di un reserva. E mester un reserva dikon? Pasobra bo tin bo aña presupuestario, bo tin bo aña total, yanüari te ku desèmber, anto bo tin planifiká ku bo ta haña bo entradanan na sierto momento, pero tin chèns tin ora ku e entradanan ta yega na e ora ku bo ke, un hende paga lat, òf un grupo di hende paga lat, òf a dura promé ku e sèn a drenta, etsetera. Kèn bo mester un buffer pa bo por paga bo gastunan tanten ku e sèn ta drenta ku tin. Pero e pregunta ta, si bo tin un presupuesto di 42 mion, Dikon mes tin 27 miyon riba kuenta? Ta nifiká ku bo ta duda ku mas ku mitar di lokual ku bo mester den un aña ku bo no ta bai haña na tempu. Ta nifiká e ora ku bo maneho di kobransa tampoko ta ta malu. Si ta esei ta bo intenshon ta nifiká ku bo ta bo ta sali for di punto di bista ku bo no tin e kapasidat di kobra e montantenan ku bo tin riba kaya na tempu. Den nos opinion si bo mira gobièrnu di Boneiru awor aki, gobièrnu di Boneiru ta lanta ta lanta den sèn. 27 miyon den ka, 12 miyon riba presupuesto den aña aki dimas ku nan no por saka afó, 9 miyon di aña pasá. Esei ta fuera di 27 miyon no. 9 miyon di aña pasá, 12 miyon e aña aki, 27 den nan spaarpot. Awor, si bo tin e situashon ei no, Kua motivashon bo tin pa bai hisa bo impuesto? Si e sèn ku bo ta hañando kaba, e preshon ku bo tin kaba riba bo komunidat, ya kaba ku e sèn ku bo ta drentando i bo no por invertí, bo no por bin ku maneho, bo no por buta prioridat p'e. Ki motibu bo tin pa bai buta mas preshon riba pueblo? Esei ta dis téknikamente, for di pensamentu di gubernamental. Awor pió ainda, si bo sa ku bo pueblo ya kaba tin un situashon ekonómiko, sosial ekonómiko desastroso, si bo sa ku ya kaba ta reina pobresa riba bo isla, si bo sa ya kaba ku tin doló den komunidat, si bo sa ya kaba ku ekonomia ta stanká, si bo sa tur e kosnan ke peso finansiero riba nos pueblo ya kaba ta pisá, ta komo bo hinka den bo kabes pa hasi e peso aki aun mas pisá ainda? Kon bo hinka den bo kabes pa hinka sèn ban den saku di e pueblo, di e siudadano un biaha mas atrobe pa saka mas sèn ainda? Sèn ken tin? Sèn ku bo sa ke no tin, pasobra bo tin rapòrt riba rapòrt ku a wòrdu bisa ke no tin. Anto bo sa kiko ta hasi doló? Ora nos ta papia di área sosial, ku bo ta mira ku mester bin un mínimo sosial, ku bin un rapòrt ku ta stipulá ke mester ta 1700 dòler, ta stipulá na 945. Pero otro banda si ta bin ku medida. Medida kontra di bo pa saka sèn fo'i bo saku. Ke men e lokual ku bo tin ku haña, bo no ta haña. Ta saka publikashon ku si a hisa salarionan ku 6% inflashon den e aña ku ta bin aki. Si ta bai hisa kinderbijslag e aña ku ta bin aki, yanüari aki. Masha bunita mes. Ke nan ta na bo dos depchi, kita 200 dòler fo'i bo e bandanan. Anto bo ta puntra bo mes si ora ta. Ta pakiko nan a mira nos? Ta gewoon simplemente nan ta kere ku nos ta gewoon mira e santu ku nan tira nos kara anto lubida di paga tinu kuantu sèn nan ta saka for nos saku. Anto kaminda ku e ta kontradiktorio kompleto ta ku e koalishon aki, e kolegio ehekutivo aki, a bisa ku nan propósito ta pa netamente aliviá gastu di pueblo. Ke men nan ke baha e peso di gastunan ku pueblo tin. Ta esei loke nan ke hasi. Nan ke baha e gastu ku pueblo tin. Nan ke laga mas sèn den bo saku. Kuantu bia nos no tende esei? Nan no ke, nan ke laga sèn den bo saku ya pa abo por usa esaki den bo bida diario. Tur bia nos a tende esei. Pero e mesun deputado ku a gana vosiferá ku ta esei ke hasi ta bin ku medida kaminda ku e kier duplifiká, hasi dòbel e montante di impuesto ku gobièrnu di Boneiru ta kobre kobra riba bo propiedat inmóbil. Esaki ta kompletamente kontradiktorio di lokual ku e gobièrnu aki a bisa ku nan lo hiba komo maneho. Anto un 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 ainda e punto ta hasta e subida por ta ta contradictorio, por ta ta locual cu na unda locual cu nan a bisa, pero mi por imagina mi si bo tin un necesidad financiero, gobierno por cera su cuentanan, nan ke haci mas cos pero no tin cen p'e, ainda mi por bisa ok laga nos papia anto nos ta wak cu ta esaki ta e medida of no, pero bo ta landa den cen, nuebe miyon aña pasa, diesdos miyon e aña aki, bintishete miyon den spaarpot. Bon sa kon pa gast'é. Úniko manera ku por gast'é ta ta bin ku ku konferensia, ku masterplan, ku kiko, invitá hendenan di eksterior pa bin duna presentashon. Ta esei ta e úniko manera ku bo por gasta sèn, pasobra e maneho real ku e pueblo ke mester no ta sosodé. Anto bo ke hisa impuesto riba e pueblo aki. Nos ta kere ku e no ta e no ta kuadra, e no ta kuadra ku e liña di maneho ku nos mester hiba, anto nos ta haña el kompletamente asosial pa e medida aktual ku nan ta presentá pa hasi. Pa nos bin bek riba e parti kaminda ku ta menshoná ku e motivashon pa nan hisa esaki ta pa invertí den deporte, agrikultura i peska. Bo sa kiko ta straño? Nos a kaba den pas den den simannan ku a pasa i ta tabata tratando presupuesto binti binti. Henter un diskushon tambe nos lo bin bek na esei tambe pasobra e manera ke e tratamentu aki a bai den nos opinion ta kompletamente ilegítimo, anto pa e motibu ei tambe e stipulashon di e presupuesto komo e ta awor aki no ta bálido. Pero nos ta bin riba esei mas oro. E punto ta, den e presupuesto ei bo a kòrta, gobièrnu di Boneiru a kòrta den deporte, kòrta den agrikultura. Kòrta den peskeria, anto hopi nan ke bisa bo ku si pero ta nan ke bin ku maneho pa yuda netamente e área ei. Bo maneho finansiero bo a mustra ku bo no ta interesá den e área ei. Ke men no bin gaña mi ku e kèns bisa mi ku ta pa yuda e grupo aki ta p'esei tin ku paga mas. Ta un mentira flagrante den yun maneho ku bo ta hiba bo no ta ilustrá ku bo tin prioridat pa e área ei. Bo presupuesto bo a kòrta den tur e tres áreanan aki. I si nos mira tambe, nos a kaba risibí kambio di presupuesto, di tres kambio di presupuesto den aña aki. Ke men, gobièrnu tin su prioridatnan, mind you, mi ta kòrda ke mi a bisa boso, diesdos miyon a sobra, nan ta manda pa hasi kambio den e presupuesto, nada no ta bai pa deporte, nada no ta bai pa agrikultura, nada no ta bai pa peskeria. Awor bo tin diesdos miyon y un depchi di diesdos miyon y bo no hinka den e areanan ey. Awor dikon bo tin bai hisa impuesto pa supuestamente bo bai hinka den area ey? Den yun liña di maneho, no den ley, no den presupuesto, yun kaminda bo no ta stipula ku ta esey bo ke hasi. Y nos ta keda remarkabel ora bo tende ku gobierno ta bisa ku nan ke pone e tres liña prioridadnan ei ku e montantenan ku ta bin aserka. Pero no ta den un karta bo ta stipula esei, bo ta stipula esei den maneho òf den lei. E no ta den yu maneho, no tin un maneho di deporte manera a wòrdu palabrá den moshon òf en todo kaso unánimemente disidí pa Konseho Insular, un maneho di deporte integral ku e fondonan mará na dje. Anto den e proposishon di kambio di lei no a wòrdu hinká tampoko ku lo bin den e lei Pa e opcentennan, e sobretasa eigenlijk ku tin riba vastgoedbelasting, pa gobièrnu di Boneiru no ta por wòrdu adaptá den dje hinká den dje ku e montantenan aki lo wòrdu prioritá pa e áreanan di peskeria, deporte i agrikultura. Ke men ta palabra so. Palabra bunita, nada di práktika, nada di realidat. Anto bo ta puntra bo mes e ora ei, dikon? Dikon nos tin ku gaña e pueblo? Dikon nos tin ku purba duna e pueblo? Ke men bo ta, nan ta usa e pueblo su doló, e doló di e deportistanan mirando ku no tin sèn ta wòrdu hinká den deporte, e doló di hendenan den agrikultura, kunukeronan ku ta bisa ku nan ke mira un mihó maneho den kunuku i den agrikultura, e doló di e piskadónan ku ke mira maneho den peskeria. Nan ta usa e doló i ku nan sa ku ta biba, gaña nan ku nan ta bin ku alivio, tanten ta pa un otro propósito, ta simplemente pa nan hisa impuesto i pa nan kobra mas. So den nan den nan presupuesto i den nan maneho no tin un liña di maneho di prioridat pa e áreanan aki. Anto ora bo ta puntra bo mes, ta asina nos ta atendé ku nos pueblo hoendia? Gewoon gaña, gaña pa logra un un propósito polítiko. Nos ta ñe lástima i nos ta ñe un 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 punto hopi baho pa nos a yega den gobernashon boneriano. Banda di esei, si realmente nan ta haña e áreanan ki área di prioridat, nos mester inkorpor'é den e lei. Na e momento ku e lei ki bini na tratamentu den Konseho Insular, nos por bisa pueblo fo'i djaor aki, frakshon di Partido Demokrat lo bai tene Kolegio Ehekutivo na su palabra i nos lo bin ku un amienda pa adaptá e lei di opcenten riba vastgoedbelasting, ke a sobretasa riba impuesto pa propiedat inmóbil. Nos lo bin ku un amienda pa derivá i delineá ku tur entrada di e impuesto aki mester bai den e tres areanan aki. I na otro banda nos lo ta kontra di e subida di e impuesto. Pasobra awor ki ta 15% nos no ta di akuerdo pa e subi bira 30. E lokual ku si nos ta dispuesto di hasi ta mantene na 15, anto nos ta hinka den e lei e ora ei ku e montante aki ku tin awor aki riba e den e lei aki mester wòrdu dilineá i derivá pa bai den deporte. pa bai den agrikultura i den peskeria. Esei ta e proposishon ku nos lo hasi, pasobra si diputado ta bisa ku e ta esaki na prioridat, si Kolegio Ehekutivo ta bisa ku nan ta e prioridat, mi ke mira nan duna sosten na e amienda aki pa nos hinke den lei. No lag'é na palabra, bai hinke den e lei ku eseinan ku ta deporte, agrikultura i peskeria nan tin ku bai. Lokual ta remarkabel pa nos ta ku bo ta mira Kolegio Ehekutivo ta bin ku un subida di impuesto, hinka man den saku di nos pueblo, Pa e tres liñanan di prioridat ku nan ta menshoná, en todo kaso ku e e e palabranan ku ta pa e liñanan ei. Pero dikon esaki ta remarkabel? Pasobra ya kaba tin un lei, un lei ku yama Loterijverordening Bonaire, Lei di Wega di Number Boneiru, ku ta delineá ku tin un fundashon di wega di number na Boneiru. E fundashon aki tin monopolio riba atendé ku weganan di number i nan por hasi kobransa pa esaki i nan ta haña entrada pa esaki. Nos a hasi varios pregunta riba e tópiko aki pasobra den e lei tin pará, artíkulo tres a insiso kuater, tin pará den dje bon kla, tur bienes, tur nèto bienes, ke men tur ganashi nèto, ora nan a kaba paga tur nan gastunan, mester wòrdu poné na disposishon di gobièrnu, di Bestuurscollege, pa wòrdu invertí den deporte i kultura. Nos tin años ta puntrando cuanto cen ta bini den fundacion aki como bienes y loke e contesta cu nos ta haña ta cero. Apesar cu e fundacion tin ocho miyon, ocho miyon na omzet, ke men ocho miyon dollar na weganan di number ta wordo hunga na Boneiru, Boneiru, gobierno di Boneiru ta hañando cero dollar na bienes di e fundacion aki pa hinca y inverti den stimula nos deporte structuralmente y cultura di Boneiru. Ora nos hasi pregunta den tratamentu di presupuesto tambe na diputado, nos ta tene yen storia atrobe pero resultado ta na final sero ta bin y nos ta comprende tambe pasobra diputado menciona cu no ta tanto por ciento ta bay na overhead, tanto na premio, pero nos ta puntra diputado di unda ta saca e cifranan aki y nos ta mira den e propio presupuesto di diputado caminda cu ta bisa cu supuestamente esaki ta e montantenan cu ta bin. Den e mesun presupuesto ei tin pará ku fundashon no a duna un kuenta anual pa años. Nan no manda kuenta anual pa gobièrnu di Boneiru. Awor ta kon deputado por sa ta kuantu sèn ta sobra, kuantu ganashi tin si nan no a risibí kuenta anual? Anto nos ta haña e ora ei si bo tin un lei ku ta duna monopolio na un organisashon pa hasi un trabou na nòmber di gobièrnu, anto ke bienesnan aki mester bin na na interes di deporte i kultura di nos isla. I gobièrnu ta bisando ku nan no ta hañando esaki, ku nos mester hasi un audit e ora pa mira ta unda esèn si ta bai. Unda esèn ta bai? Kiko ta hasi ku esèn? Na unda ta invertié? Ku kua interes ta invertié? E fundashon ei a wòrdu lantá pa stimulá deporte ku kultura. E no a wòrdu lantá pa stimulá nada otro i sigur no yun interes partikular ku lo por tin. I nos ke sa ta kiko a hasi ku e maneho di e fundashon aki e ultimo sinku pa dies aña. I nos lo bai pone punto a pia abou tambe i hasi preguntanan nesesario pa nos por haña informashon aki i klaridat. E ta un preokupashon grandi ku nos tin, ku bo ta ripará ku un pueblo ta sufriendo, bo ta ripará ku un gobièrnu tin un kantidat di sèn disponibel, un gobièrnu ku e sèn disponibel, e nuebe miyon di aña pasá, e diesdos miyon di e aña aki, bintishete miyon riba den un spaarpot, pero bo no ta invirtiendo den e pueblo. Kayanan ta mes un desastre ku nan a ta tur e tempunan, añanan ku a pasa. Bo no ta mira invershon den karetera. Atrobe bo ta mira, loke bo ta mira ta yenamentu di buraku ku asfalt friu. Ta un beki tur e burakunan ta ei atrobe. Nos tur sa esei tòg? Nos tur sa esei. Anto nos ta haña doloroso ku bo ta mira, nos tur por tabata testigu, ku bo ta mira den e tratamentu di e e parti di e leinan di bibienda, bibienda di hür, huur woningprijzen, huurprijzenverordening, kaminda ku a stipulá e máksimo di hür ku bo por kobra pa gran mayoria di bibienda, ku kategorisá nos barionan den barionan pober, barionan riku, barionan di un strea, barionan di sinku strea. Bo ta bisa e propietario di apartamento ku su sodoi frente por ta atrae apartamento, atrae kas i pa e tin un penshun den futuro. Su gastunan ya kaba, por ehèmpel, ke tin ku paga na hipotek ta shete shen dòler, abo pa lei a bisa ku ta seis shen dòler nan mag kobra. Awor ki bo ta hasi? Bo tin hisa e gastu di e persona aki aun mas ainda. Bo tin hisa e mas. Pasobra bo tin bisa ke tin ku paga dòbel na e opsentenan di vastgoedbelasting. Dòbel. Pero ta ki nos ta bezig ku ne ora ei? Nos ta purbando di yuda e pueblo aki, lag'é ku sèn den su saka pa e por biba, pa e ekonomia por move, òf ta manera intenshonalmente ta purba masakrá e pueblo aki? Ami no ta komprondé mas. Anto mi ta puntra mi mes ori ta ken nos gobièrnu ta sirbiendo? E pueblo boneriano òf ta otro interesnan nan ta sirbi? Rumannan ami no ta kòrda no, yun partido ku a bai elekshon a menshoná den kampaña ku ta medidanan ta bai trese riba e pueblo aki. Awor mira despues ke gobièrnu ke sinta, ta kiko bo eksperensiá for e dia ei? Banda di kongreso ku ku show ku ku propaganda, kiko bo eksperensiá? Medida tras di medida tras di medida. Gobièrnu ta landa den sèn, pero tòg nan ke klaba abo ku medida. Inkomprendibel, sin yun motibu, manera mi menshoná, asosial. Anto esaki ta algu ku nos tin ku para fuertemente p'e. I mi ke pidi esei tambe na boso tur. Pasobra wak, pasobra ke kos ta ku nos por keda para i reklamá i vosiferá e kosnan ku ta kanda robes. Pero nos no por hasié nos so, so nos no ta pueblo boneriano, nos ta representante di pueblo. Pueblo mes tin ku lanta para. Pueblo mes tin ku indiká ku asina kinan no ta akseptá. Tantu medida tras di otro, ta pa ken paga? Pa bo paga ku kiko? Un tin trabou, trabou ta paga malu, salarionan ta yega, bo no por ni paga e gastunan ku bo tin awor aki, anto bo tin ku paga mas, mas na impuesto? Ta kon nan por pensa mes pa proponé un kambio asina aki? Kon nan por pensa mes pa un bia mas hinka man den bo saku? I no lubidá no, e por ta ku abo ta bisa na kas, sí, pero ya, ami tin bibienda, mi ta paga vastgoedbelasting, mi ta hür, mi ta hür, etcetera. No kere ku e lei ki no ta afektá bo tambe. Mi duna un ehèmpel simpel. E supermerkado no kaminda bo ta kumpra bo kosnan. Ta un edifisio e ta. Edifisio, imaginá bo edifisio ta un edifisio grandi. E ta bali un mion. E persona tin ku paga impuesto, e tin ku paga vastgoedbelasting riba esei. E tin ku paga opcenten riba esei. E gastunan ku e tin ta bira dòbel awor aki pa ku opcentennan di gobièrnu di Boneiru. Bo ta kere ku e komersiante ei ta e ta bai chupa e pruim ei òf e ta kue hinkere den e komestibel ku abo tin ku kumpra? Ora bo haña bo ku un kompania manera web ta haña ke tin ke paga mas vastgoedbelasting pa edifisio ke ta den dje òf pa edifisio ke ta hür òf whatever. Bo no ta kere ke ta ku e preis hinke e gastunan hinke den bo gastunan di awa ku koriente? Keme tur esaki tin un efekto na final di dia pa kada un di nos. Pasobra e gastunan involví lo wòrdu hinká den e produktonan ku nos ta kumpra tur dia. Ke na final di dia, si bo tin bibienda òf bo no tin bibienda, si bo ta paga vastgoedbelasting òf nò, na final di dia ta pueblo ta bai paga e kuenta aki. E sèn aki ta sali for di saku di abo. Pa un gobièrnu ku ta landa den sèn. Landa den sèn, pero ku ta asina, mi por usa ni e palabra na radio awor aki. Ku nan no ta duna e sèn i invertí e sèn ei bèk den e pueblo aki. Nan ta lag'é akumulá, akumulá pa hasi proyektonan di prestigio i di propaganda i tende konferensha den hotèl den èrko, tanten abo na kas no tin sèn i plaka pa bo por paga bo kuenta i pone kuminda riba mesa. Nos ta haña esaki prioridatnan kompletamente robes. Kompletamente robes. I remarkabel ta, Kolegio Ehekutivo ta manda e lei ki den bo kurpa. Drenta avion hala kita bai Hulanda atrobe. Te dia 22 di november nan ta bek. Ken bo so ku bo so chupe kinan. Ke men mand'é den bo kupa bai. Nan por ni tei pa splika kiko ta pasa. Anto ki nos ta bezig kuné ori? Kiko nos ta bezig kuné? Rumannan pa djabièrnè awe, dia diesinku di novèmber, mi ta kere nos a yega na final. Mi ta gradisí boso i loke mi ke pidi ta na final, keda alerta, lanta para, stòp di akseptá ku nan ta masakrá nos den e forma aki. Lei tras di lei, medida tras di medida, pero nan ta logra solamente si e pueblo aki ta esun ku ta keda ketu. i akseptá manera nada un pasa. Anto rumannan, honestamente, ta esei hopi bia loke ta pasa. E pueblo mester stòp di ta mansu. Lanta, pasobra ta fo'i bo saku esaki ta wòrdu saká. Un felis djabièrnè, felis wikènt i te otro siman. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra, kòrá nan ta vota. Pa un mihó Boneiru, pa ken bo ta vota? Bo meresé mihó ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou. Demokrat.